Moverse. Próxima parada. A bailar con Topa. Con las manos como un tambor. ¡Eso es! Con esos movimientos ya eres parte de la tripulación. Ya llega Junior Express. Ya estoy listo. Hay mucho por descubrir para toda la familia en Disney Plus. ¡Luis, mira! Y cuando creas perfiles para tus hijos, te aseguras que vean sus series y películas favoritas de forma segura. ¡Es hora de trabajar! Así ellos pueden mirar lo que quieren y tú no tienes que preocuparte por nada. ¿Entiendes? Este es muy divertido. Todo esto y más en Disney Plus. En una galaxia muy lejana, encontramos nuevas y fantásticas aventuras. ¡Es emocionante! Hay criaturas extrañas. Muchos lugares nuevos por explorar. Siempre quise venir al planeta de los Wookiees. Y nuevos amigos por conocer. Estamos emocionados de que estén aquí. ¿Quieres sumarte al equipo? Será muy divertido. ¡Esto es increíble! ¡Sí! Star Wars. Aventuras de jóvenes Jedi. Nuevos episodios. Lunes a viernes. 6:30 de la tarde, México. En Disney Junior. ¿Qué está pasando? Hola, ¿qué tal? Soy ansiedad. Una nueva emoción. Soy envidia. Ella es Enui. Es el aburrimiento. Él es vergüenza. Riley necesita emociones más sofisticadas que ustedes. Que comience la operación Nueva Riley. Intensamente 2 de Disney y Pixar. Solo en cines. Prepárense para una nueva misión. Reúnan un nuevo equipo de héroes con cajita feliz y los juguetes de Capitán América, un nuevo mundo de Marvel Studios próximamente en cines. ¿Sabes quién llegó a la hora sorpresa? ¿En sus patas? ¿Listos? ¡Ya! Bingo y Rolly adoran vivir fabulosas aventuras. ¡Vamos, Rolly! Tú y yo tenemos que tomar un avión. Acompáñalos a recorrer el mundo ¿Dónde queda China? en busca de grandes emociones Este sí que es un gran paseo. y risas sin fin. Son nuestros cachorros favoritos. Puppy Dog Pals, lunes a viernes, 5 de la tarde en México, en la hora sorpresa. Ya estoy listo. Hay mucho por descubrir para toda la familia en Disney Plus. Y cuando creas perfiles para tus hijos, te aseguras que vean sus series y películas favoritas de forma segura. ¿Entiendes? En Disney Plus. Hoy presentamos Ronquidos. El ronquido viene de acá. Es Harmony la que ronca. ¿Por qué Josefina no la escucha? Ah, se quedó dormida escuchando música. Yo la voy a despertar. ¡Arriba, Harmony! ¡Arriba, arriba! Escuchaba las campanas. Te quedaste dormida meditando. Una meditación roncada. ¿Yo roncaba? Sí. Qué raro. No, se encontraron a quien roncaba. Ay, era yo. ¡Ah, Harmony, hola! ¿Y la despertaron, Rulos? Igual, no te preocupes, porque no era un sonido feo. Para mí era como ¡Un ronquido! un canto de sirena. Creo que es la primera vez que ronco. Yo creo que es porque me quedé dormida sentada. Hoy estoy muy cansada. Ven, Rulos, está muy cansada. No había que despertarla. No, está bien. Igual me quedé dormida sentada, antes del anuncio de buenas noches, antes de lavarme los dientes. Harmony, está bien, está bien. Sí, bueno, sí, está bien, había que despertarla. Pero suave, Rulos. Sí. Despacio, Rulos. No así todo brusco. Arriba. Bueno, lo importante es que dejó de roncar antes de irnos a dormir. Bueno, igual a mí no me molesta, ¿eh? Si ronca mientras duermo, no te preocupes porque para mí es como un canto de sirena. una canción de cuna. Rulos, despreocúpense porque no voy a roncar. Eso espero. Ok. Que descanses, Harmony. Hasta mañana. Hasta mañana, Harmony. Mañana. Si necesitas alguna cosa, vos sabés que yo estoy acá. Me puedo sentar, hacerte una canción para que descanses. Hasta mañana, Rulos. Controlar que no tengas pesadillas. Hasta mañana, Rulos. Te hago la cama si necesitas, porque yo... Hasta mañana. Hasta mañana.
emoción. Bajo las estrellas cantamos esta canción. Mañana hay concierto y muchos amigos irán. El Junior Express a todos nos va a llevar. ¡Cuánta felicidad! Viajamos sin parar toda la noche, soñando en el Junior Express. Hay que dormirse para mañana cantaré. De noche estoy soñando esta canción. ¿Y qué pasó? Es todo ilusión. De noche voy cantando esta canción. ¿Y qué pasó? Algo nos despertó. Basta, me parece hay que despertarla. Vamos, Carlos. Vamos. Vamos. No. Acá está casa. 1, 2, 3. ¡Es que no nos deja dormir! Más bajito, por favor, la van a despertar. Es que no nos deja dormir. Está muy cansada. Nosotros también y queremos dormir. Sí, bueno, más bajito, más bajito. No ronco más. Vamos, vamos. Sí, sí, vamos. ¿Hasta cuándo roncas, linda? No, qué mala mamá. Hay que despertarla. No, yo lo hago, Carlos. No, Armonía. No lo hagas, no. No va a pasar nada. Va a pasar todo. Es mi oportunidad. Casi. La voy a despertar. No vas a despertar a nadie. No, ven. Rolando. Carlos, tengo una idea. ¿Tiene una idea? ¿Tiene una idea? Sí, y muy buena, Pero necesito que se pongan cómodos. A ver. Sí, adelante. Miren qué linda cama. Baje la voz. Respeto que hay gente durmiendo. Siéntese, claro. Respeto. Lo que yo le propongo es lo siguiente. Sí, bueno, yo puedo hablar con Harmony, despertarla y van a ver que no ronca más. Bueno, a mí despertar a la gente no me gusta, pero lo que opino es que no me convence. No, pero le digo que no hay que despertarla. Por favor, Rulos, escúchame, va a estar todo bien. Sí, no terminase la propuesta, siéntense, pónganse cómodos, sí. ¿Ah? Dijo respeto. Mire, lo que yo digo, claro, porque yo soy muy tierno, soy más dulce y más caballero que ustedes. Entonces, voy a hablar con Harmony y les prometo que no ronca más. En toda la noche. Bueno, mientras que no ronque. Aceptamos. Sí, bien, tiene que irse. No. ¿Por qué? No, porque no le dije. Como la voy a despertar, le voy a decir cosas muy dulces, muy tiernas, muy románticas. Claro, y ustedes entienden que bueno, si ustedes están acá, a mí me da vergüenza. No hay problema, no Gracias. hacemos. Pero hable bajo que hay gente durmiendo. Suerte con eso. Gracias. Pero qué gana me da. Carlos, deja soy. Chao, besito, descansen. Gracias. Nos vemos. Harmony. Hola. Soy Rulo Ricardo. Vengo a moverte un poquito para que deje de roncar. Sí, pero no te despiertes, Así que ahí voy. Tranquila. Sí. Por favor, Harmony. No, descansa. Dulces sueños. Soñar así, suaves. ¡Sí, Rulo Ricardo! Sos un genio, sos el más dulce, el más tierno, el más caballero. Sí, la de... No. Shh, suave, ¿qué hago? Ay, acá debe haber algo. Sí, a ver. ¿Qué es esto? No sirve. ¿Cuántas cosas que hay acá? No, esto tampoco sirve. Quizás esto... No, esto tampoco sirve. ¿Para qué será? ¡Oh! Bien, ¡Choque los 5! Choque. ¿Dónde está la mano? Más arriba. ¿Dónde está la mano? Esa es la pata. ¿Dónde? ¡Se movió! Era eso. Tenemos que decir... ¡Ayuda! ¿Ayuda? ¿Alguien necesita una orientación, una guía, encontrar en sí mismo la solución a sus problemas? No, Harmony. Está todo bien. Sí, sigue durmiendo, Nosotros necesitamos ayuda.
Ayuda, ayuda. Alguien ronca y no nos deja dormir. ¿Quién está roncando? Empieza con Har y termina con Moni. ¿Qué Moni? Ella. No, tranquila, ya solucioné el problema, todo bien, sí. Harmony lo que da la solución. ¡Ayuda! ¿Te vas a quedar toda la noche así? Si siguen diciendo ayuda, así. ¿Vos qué vas a hacer? Yo ya me cansé. Yo también estoy A cansado. despertarla. No, escúchenme, Rulo, pensemos lo siguiente. Sí, ya la despertamos y sigue roncando. ¿Por qué mejor no intentamos que deje de roncar sin despertarla? Les ofrezco mi desayuno. ¿Y pochoclos? Sí, pochoclo. Hecho. ¿Pero cómo vas a hacerlo? Ay, eso es tema mío. No, pero bueno, de curiosos. Voy a cantar una canción, así tiene dulces sueños. Buenas noches, a dormir me voy, a soñar sueñitos lindos voy. Este hermoso día terminó y mañana será aún mejor. Buenas noches, a dormir me voy, a soñar sueñitos lindos yo me voy. Shh, respeto. Rulos durmiendo. Pochoclo. En los mapas del cielo el sol siempre es amarillo y la lluvia o las nubes no pueden velar tanto brillo, ni los árboles nunca podrán ocultar el camino de su luz hacia el bosque profundo de nuestro destino. Esa hierba tan verde se ve como un manto lejano que no puede